dagang bakeh dedek? Eh, iwuk den. Dak apo den golak-golak jan sampai ge iwuk ganteng. Den lah rokok taek je susah nu. Lah nyaman taek den jo nyo. Tembak lah lemang kini juo ke, ah. Tembak kini juo ke le iwuk. Ayo tembak lah, Wuk. Ayo den tembak kini lah, yuk. Nah, tembak lah. Ya, apo, Wuk? Ditolak den Susan, Mang. Lah dulu idep nembak, ah. Baliak calo. Baliak lo, Mang. Baliak lo. Ah, tu iwo, Jup. Dah man ni iwo tu dah. Ah, deh. Nan caliak lagi, ya? Deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, ang, Dep. Ang yo kawan pak den, Dep. Kawan-kawan batikung je nah, Dep. Sabana awak lah lamo samo, suko samo Susan ni, kawan. Cuman wak dak barani je maungkapkan isi ati awak nyo. Tu tapikia awak, eh. Kalau parasaan ko yo dak amuah dipendam, dan tu awak ungkapkan je isi ati awak nyo. Ang yo salah lo buliah pak den. Apo dak bacarito urang jan ka kawan, eh, nyak tu ndeh tu iwuk tabedo dang. Acak patuik iwuk dang lo tu, kalau bedo empak den tu ko. Ah, den patuik lah kok yo, den pai minta maoh ka nyo mulonyo. Pailah, pailah lewek ko nyo, sian-sian tajadi di iwuk ke. Ah, di, den pai lo. Assalamualaikum. Yo, waalaikumsalam. Gawat, Iwi. Bunuh diri lo dek ulah padusi, eh. Selamat tinggal, kawan-kawan. Selamat tinggal, Susan. Selamat tinggal, Bapak, Mama. Wak, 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 wak. Gini tagano, Jok. Lun kan joleh matian siko lai, Wuk. Kami lun lo manyabik lai. Den sakik ati den dek Dep, Mang. Dak kan dek ulah padusi deh. Kalau diri banyak salain Susan lai nan rancak-rancak di dunia ko. Ni tararu nak samo Jok. Ngapo, kawan? Siapo, Ang? Maoh lah den, Mang. Pai ang jo siko atau kami pai jo siko? Ko ati mah, kawan. Dek ulah padusi, patamanan wak saman ko, lah madeko dah. Lah, Wuk, pai, Wuk. Ah, pai, Wuk. Den sakik ati den sayang lai, Jok. Baa caro malapan sakik ati ka jang, ah. Tantu caro urang. manggi ka bawah. Ah, kuanyo. Tak puas tu, Jap. Ah, nyo tu ah. Ang imbeng ko, tu ang mokok ang, ang. Tu lah kan lapeh sakik ati den lai. Cubo nyo lu. Ah, jan cubo mah. Ah, pek lah. Satu, dua, tiga. Hei! Jauah. Itu sajo lah, Bos. Di mano lo cewek? Di apo lah? Deh. Sapo nan imbek den, iyo? Den bunuah lah den, dak? Ajar, Bos. Ajar lah, Bos. Ni lah ko, ni rang wok dek ang no. Nah, kadang-kadang ado diang juo ni di mang. Ngapo, Bek, eh? Ni naik duit ke lain-lain? Tak sengajo lah. Bang. Woi. Api ke duit. Kita ni buat ke? Ndak deh. Ang lah, wok, ang lah, ndak, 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 takut. Ang lah, wok. Ndak, ndak malu agak, Mang. Ndak tolok dah. Ndak lah. Hop. Jalan, Glenn, ah. Tong sorang lawan nenek, Glenn. Ang lu, Bek, ang lu, Bek. Ang lu, Bek. Ang lu. Jalan, jalan, Bek. Hei. Dap, alah ni, Dap. Dap, Dap. Banyak kasih ke, Dap? Minyak tu, Dap. Ya, ya, ya. Tolong, Bos, tolong, Bos. Maohlah, kami tu lah manggaduah kalian. Maohlah, Dap. Dap, maohlah, Dap. Dap, Dap, Dap. Dap, maohlah. Sampai bilo kalian ngadeko aja? Yo, kami sakali kini modeko lai nyo, kami ka barubah lai nyo. Kalian ulang, kalian suak, jadian kalian urusan suak. Ah, ayolah, pai kalian. Ayolah, kalian. Ayolah, kalian lai. Pai kalian juo lai. Ah, sabar, sabar, duduk, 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 duduk. Duduk. Santai, salah lah. Ah, ko untuak kalian baduo, ah. Tadi kakak Susan tibo di base camp, nyo bapasan mirip ko, ah. Cuk. Cuk. Woi. Baa apo dah? Mano, kawan? Antahlah, awak je tingga surang tadi, talolok awak tadi, ah. Ah, ko bek tu ah, kini ah, Cuk. Obe-obe tu dah, ah. Ya. Ado nan dipagaduah ngenek tu antaro Iwuk jo Idep, eh. Iya. Ah, ang tolong sampaian ka nyo, Tek, muah. Ah, jadi deh itu, ang dia dak iya ngecek kini ampa awak dah. Iyo, ang kecek je lah ka nyo suok muah. Ah, dak porolu kalian bacakak-cakak dek Susan ni, dek. Intinyo kini kalian badamai lah, lai. Dak kan dek ulah padusi di wak samangko dek, eh. Damai lah kito, lai. Dak ka bacokak-cokak lah dek, lai, deh. Yolah, Dep, kini mintak maoh kan lo, makasih lah nolong kami dek ko, Dep. Yo, Dep, mintak maoh lo, Mang. Yo, samo-samo nih. Yo, dak kan hancur lah persahabatan kito dek ni. Iyolah, Dep. Dek kiro sonjo, dak, baliak lah tu, dak. Malah, malah, baliak kito lah. Ah. Cewek ni, Cuk. Nah, mbak biaso cewek awak ni, Bu. Ah, tu cewek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tano, Dek. Wah, pai surau calon dah. Ngapo surau, Bang? Ayo gawat, Bu. Ngapo lah buliah pai surau yang ni, kalau dak pai ngaji? Mula, mula, Cuk. Mama, mama. Mula, Bu, Bu, Bu. Mama, Bu. Payo nak memutusin seseorang, tapi kita itu tidak bisa memutuskan seseorang itu. Bagaimana cara kita, bako je jadi ye, cara memutuskan? Nyo bek tu ha, Kak. Ancak dak kito bunuah aje lah nyo tu deh. Eh, assalamualaikum dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, banyak kawan Mak Susan? Eh, iyo dah, suo ge, iyo banyak kawan udah. Kami nak baaja lah, so dah. Ah, iyolah, masuaklah dulu, udah nyapu lu, San. Ha, iyolah, yo dah. Eh, kami dulu lu, ha. Eh, banyak cewek tu baru dah. Ah, ini banyak cewek baru-baru. Eh, lu dah pernah potong deh? Dah kan kini salahnya, Bang. Eh, dah, dah, tenang lah gitu. Iya lah, dah lah. Beko kita apa nih kok ya? Insya Allah dilindungi dek kita dek Allah. Lah, tenang lah kita. Kok dak akan terjadi apa-apa. Oi! Wah, nungguin ya. Kenapa ni, Pak Tuo? Oi, Pak Tuo. Pak Tuo ganteng. Ayo, Pak Tuo. Nah, iyolah banyak tino no. Lah, kok jalan kan yo banyak tino ancak-ancak suko kini dah. Oh, iyo mantap, weh, coga-coga no. Masuk betul, eh. Assalamualaikum. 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 Waalaikumsalam. Wak ko anggok kawan banyak dah. Tu nyo nak baaja ngaji lo je. Ancak lah nye. Pek lah duduak lai. Ngaji tu lai.